get through. ¿Qué budista? No,
by that, well, yeah, it's next to my, what is it, next to my theater up there? Yeah, cool. Yeah, come on. Hey, everybody, I'm just kidding. Nej, ge då för att hon gick. Vad är det? Okej, jag märker hon då. Jag tror det är unge. Så ska du stå där. Ja. Nej. Nej. Hallå du där, vart är du där? Det är nog lite fel med mocka. Jag tror det är en drit. Okej, jag är med. Du står bara så ung i någon gång. Ja. Jeg skrøt deg midt i kuken, hvis du sverger meg var her. Drep meg da, skrøt meg da. Prøv å få sånn der fin strikk sånn. De siste dager jeg har vært på deg. Jeg tror ikke jeg sier ikke opp inn da. Lenger du bang da. Jaha, det där kan prata med mig. Jeg kan ikke fikse opp nett igjen å gå på. Jeg bør gjøre slik. Det er ikke det. Men jeg tror at han har noe som er dritt på. Ok da. Det er for langt. Du har forstått deg, så det fikk jeg skrive noen vis.
no, it's the last man. Se siente todo loco. Dale, verás tu chula. Y no. Pedro. Gracias.
Sí, ¿qué? Vamos a ver, ¿qué?